Min nav Mecîd Feqê Îsmaîl Mihemed im. Xelkê gundê Hesnê me. 31 ê heft sala 1983 Barzanî girtin. Li Qûştepey cemê Qadisiye. Wextê ku saet çarê spêdê dewre li gunde day. Wextê em siyarê men şayê kirîn wêrê loyê spêdê ve bî bûye dewrî saet heştê beyanî. Hingî li Qûştepey menşa bi rê kevtin bû Pirdê. Kes û karê gemin da birayekê min gemin dabî mamekê min jî gemin dabî. Wextî ku qafle ragirtê menşa meş ragirt. Here sey tenê tê dabî kes sayiqe kesê dî tê da nebû. Wextê li wê rê ragirt heresata xwe rê. Ez li nizîkê pêşiyê rûniştî bîm. Wextê heresata xwe rê çû ez ji her du heresan me xwe rê. Ez çûme xwe rê. Kes gas min nekir negote min dî kê ve çey kê ve naçey di bo hatiye xwe rê kes çi behs ge min nekirin. Ez ê hû bîm cemedanî ji serê min dabû. Pirdê min şola temata û xiyara dikir ez ê şareza bîm. Ez çûme wê rê kendek wê rê bî binê dolay bî şîfik bî. Ez çûme wê şîfkê da kes gas min nekir ez çûm. Teqrîben kîlometrekê ez pê a çûm. Ez wê re rûniştim. Nizîkê saetekê zêdetir ew menşa li wê rê bi rê nekevtin. Wextê menşa li wê rê bi rê kevtin ez Piştî menşa rêkevtî dewrê saet 11 nîvro bû. Pîkema kat ya tek ku neferekê pêşê de kes sayiqe. Ez min destê xwe bi ragir rawestabûm min. Gote min kê ve çê min got dê çime Qûştepey. Bo diyê de çûm heta çûnye rastê min cemae cada reîsî bî bes cada reîsî bû min cemaê me ya dûr bî teqrîben kîlometreka dûr e. Hinda dûr ez wêrê wan me xwarê ez pê çûm. Pê çûm ev nav min cemae çûme nav min cemae ku min cemaekê çol kes lê nema ye esker û kal kes nema menşa û kal kes nema ne li wêrê çûm ev mal. Li wêrê ku birayekê min ên mal may. Ew ên me hemiya mestirê. Li wêrê bî wila dayika min gote birayê min hesta bi xwe here derê. Hera lêre qemî ev şeve bên eva ke bên qemî te bigirin. Teqrîben du şev û du roja sut û vep rêkê ve bîn heta geştine Barza. Wextê ku em girtî û birayên min girtî û mamên min girtî em birê hingî emrê min 16 sal bû. Wextekî min hez kir ku ez ji gewa da bama. Ku ez ji Enfal bama gewa da bama min baştir bû qemî Borê min sivketir ba. Tim çi dindek fatha dem û dindek dua kem û dua şûlê tu divedî bixwe kem û dê çi vegerim çi me ve xem xemeka zûra giran.